Nagasigi lam saktam amaching puardi singaraglobi tumina leithakloi haiba wafum sini oza kamaina yengba yai border fencing khabasi akhoi gi oiriba fibam asigi su khada yadaba mitop sing chatuk jusing tawba sina maram marakanda khada yadaba fibam mama lakpagi fibam jusu leiribani masida oza gi wakhol chu kamaina ingbius dasena UNC na thambi wafum se akhoi gi ngasi gi tholiba watho masigi adugumna basin go gi narco terrorist singa akhoi gi Manipur da akhoi gi makhoi gi oiba separate administration gi damakta manglaiba manga state da madu maram sadi aina adugumna major community oiba maiti sing amadi leiba leibak sigi apipa community mayamna madu kanna madu mayong narga lai masidai nagasina sobo daita lawi haibadi akhoi warushan porong na namkona da UNC na lawi ba thabu daita kudimakchu ngangkoi lekana thagapa nungai pongdok sari tawutabu akhoi gi iramda masidai akhoi taminai ba puru kudimakche akhoi tasena matam amada naga ko ki khanaba matamda maiteina sobo thogang loraga warushan porokibani ngasi gi su third party oriba adugono nagana madu warushan poropada madu ge sobo daita lofam thokpudo adu akhoi madu mathau tai habdu thamjage aduga akhoi iramdam asidai akhoi tasena Manipur ima leba kanglifang Manipur se masigi akhoi tasena ifai puna thamnamba ngangkhoi se akhoi ngakchen ba se akhoi thogdan masa masu oi bai khoi ngasi lengaki amadi lamdam stil leiba community khudimaki mathaudan adu oi bata gadi akhoi ngangkhoi che mangdana ba akhoi ngangkhoi gi sapsaba mafam je khando matunda masi wall khaba se masi tangai phati kari gi no habu matamda akhoi hoji tholiba wathok singse adu gunba influx maya aidi mito miran cha maya ma changchilaga Manipur da makhoi khabi gras sabani aidi mito na khulingba leibak sengge haibani madu tawbu yaro haibane ba adu ibata gidi mitop sing sigi sangom oiba mafam sing ase akhoi gi achumba ngangkhoi do khangtuaga madu sambal khara gidi madu kharma kaidi control to nganguni haiba wakalon aduni aduna leiriba sidaista akhoi kamai tawraga akhoi haiba wakalon singse gyan tamina ba yagadage haibado ngasigi lengang na singedamni lenga ama leiriba se lamdam asigi akhoi miyang gi mihut oiba singna punjilaga lenga chembani lenga china masigi daita oigadamni haibado ai thamjage aduga iramda masidai akhoi tasena akhoi aduga ba akhoi UNC na ngasi phawbada iramda masigi damakta tawroliba thabu kudim sungam khoi leitana tagali aduga Manipur da leiriba akhoi Manipur haibadi akhoi Manipur ki apunbugi saktamda adegi Manipur gi ngangkhoi da akhoi tasena kaidana hona bada akhoi punna thawdang lomina si haina akhoi UNC gi maike de chu mukan